Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Ayyuhal hadirin wal hadirat, mu'minina wal mu'minat, muslimina wal muslimat, mustami'in wal mustami'at, rahimani wa rahimakumullah. Yang sama-sama kita hormati Ketua Pengurus Masjid Al-Ikhlas Desa Pulau Jambu, Kecamatan Kuok, beserta jajaran pengurus, takmir masjid, imam masjid, alim ulama, cerdik pandai, tokoh masyarakat yang sama-sama kita banggakan dan kita sayangi selalu, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, kaum muslimin, kaum muslimat yang hadir pada saat ini. Alhamdulillah, berkat kasih sayang Allah kepada kita semua, sehingga kita dapat menggerakkan langkah kaki, menggerakkan ayunan tangan, diikuti dengan niat untuk menunaikan ibadah salat fardu maghrib dan isya nantinya. Semoga amal ibadah kita yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa sujudana wa qira'atana wa tadarru'ana wa kullu ibadatina. Bersolawat dan salam kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dengan selalu bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kaum muslimat bersolawat kepada Nabi. Mudah-mudahan di akhirat kelak nantinya kita sama-sama mendapatkan syafaatul uzma atau syafaatul kubra yang akan diberikan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Baiklah Bapak Ibu jamaah hadirin hadirat ini rahmati Allah Subhanahu wa taala. Adapun tema kajian kita petang Jumat ini malam Sabtu ba'da maghrib menjelang isya ini dengan tema amalan-amalan ketika kita mendengar azan dan seputar serba-serbi azan itu sendiri. Kaum muslimin, kaum muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Azan ini adalah syariat yang disyariatkan oleh Allah dan Rasulullah kepada kita umat Nabi Muhammad. Banyak orang menganggap azan ini sepele saja. Padahal banyak amalan-amalan yang mesti kita amalkan ketika azan dikumandangkan, ketika ba'da azan. Tapi banyak orang mengoceh, Bu. Pak, lah azan loh. Cakap bu azan lah azan puluh. Iya tak? Apa mengoceh? Dia apa mengoceh ke? Mengeluh. Tapi kalau di bulan Ramadan kan berbuku tu. Apa mak? Azan dirindukan kedatangannya. Apalagi azan maghrib. Iya tak? Iya tak? Apanya ke bini? Nih, Allah jual azan kau ni. Kalau nak teka cina tu ke ayah ke omak biasa, kalau kadang-kadang lah gaya-gaya. Lah tutu nak. Kalau maghrib tu nyak copeknya. Kalau subuh nyak lam. Iya tak? Iya mak. Tu kalau Ramadan ya. Tapi habis Ramadan, sebelum Ramadan azan ini tidak dirindukan. Azan ini kok dapat azan-azan dah. Ani na'udzubillah summa na'udzubillah min zalik. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebelum pensyariatan azan ini, bapak-bapak, ibu-ibu, dialoglah Nabi dengan para sahabat. Ada yang mengusulkan tanda masuk waktu salat itu dengan api unggun. Kok sompat kan Nabi timo pendapat ikut apa kok lah macam kayu. Apalagi siap masjid muazin mau bakul kau wiru. Tapi tidak ditimur oleh Nabi pendapat itu kan. Kalau contoh itu, kalau mapi unggu koma maka bako unggu-unggu kalau bahasa awak kan, itu orang Majusi ni Nabi.
Ada sahabat mengusulkan menaikkan bendera. Awak di luar mabuk, kau sampai ada bukit sih, kau kan nampak juga bendera tinggi. Tak bisa. Bendera nak suruh orang tentur. Dinaikkan bendera ya Rasulullah. Tak bisa, tak terima Nabi pendapat ini. Ada yang mengusulkan dengan trompet. Seperti orang Yahudi. Ini tidak juga diterima oleh Rasulullah. Ada yang mengusulkan kepada Nabi dengan lonceng. Ini seperti orang Nasrani. Namun ada sahabat Nabi. Siapa kak bu? Siapa kak pak? Sahabat Nabi itu? Siapa sahabat Nabi itu pak? Nak tentu lah. Mungkin nak tentu dia cu. Bilal bin Rabah dari hadis Abu Ma'zurah. Dibocong di Bilal tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makanya muazzin disobik apa nama bu? Bilal. Nah ini so. Itulah Bilal bin Rabah ya. Nah, tidak terlalu panjang cerita tadi. Lanjut. Apa amalan-amalan ketika kita mendengar azan atau ba'da azan? Yang pertama, di hadis Nabi Muhammad SAW, amalan ketika kita mendengar azan adalah ucapkanlah sebagaimana yang diucapkan oleh muazin tersebut. Ini banyak hadisnya. Yang menyuruh kita untuk mengulang atau menjawab azan sebagaimana yang diucapkan oleh muazin tersebut. Apunya Rasulullah SAW dalam hadis Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza sami'tumul nida faqulu kama yaqulu muazzin. Hadis riwayat muttafaqun alaih. Dari Abi Sa'id Al-Khudri, Allah Ta'ala meridainya, bahwasanya Rasulullah SAW pernah bersabda, "Iza sami'tumun nida," apabila kalian mendengar muazin mengumandangkan azan, "Faqulu," hendaklah kalian berucap, hendaklah kalian berkata, "Kama yaqulul muazzin," sebagaimana muazin berucap. Kalau muazzinnya mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, apa boleh bu? Apa jawab? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau muazzinnya mengucapkan Ashhadu an la ilaha illallah, pak, apa jawab? Ashhadu an la ilaha illallah. Kalau muazzinnya mengucapkan Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka kita jawab asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dua kali tu ya. Hayya 'alas shalah, apa jawab bu? Innalillah. Apa dia? Kan hayya 'alas shalah, innalillah. Anak ni innalillah baca dia. Apa baca bu? La haula wala quwata illa billah. Kalau dalam hadis sampai billahnya. Tapi awak saya ngok la haula wala quwata illa billahil aliyil wallahu a'lam bisawab. Nah, kalau dalam hadis disebut sampai billah. La haula wala quwata illa billah. Panjang hadis ya. Ya. Lanjut, ketika muazin mengucapkan hayya 'alal falah, apa kita baca? Apa cu? Subhanallah. La haula wala quwwata illa billah. Ketika muazin la ilaha illallah, kita baca la ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha Apunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min qalbihi dakhalal jannah. Barang siapa yang berucap dalam hatinya yang apa yang diucapkan oleh muazin tersebut dia ulang-ulang, maka kata Nabi daqalal jannah, pasti dia masuk surga.
Sorogo diantar ke awak. Atau awak nak balik dah. Gitu lah bu. Main-mainnya awak. Awak anggapnya tak ada wazan. Ya tak? Awak anggap pokat. Padahal siapa yang berucap sebagaimana ucapan muazin, maka kata Nabi, dakhalal jannah. Dia masuk surga. Hadis riwayat Imam Muslim. Ini panjang hadisnya kan. Tak perlu kita ulang-ulang lagi ya. Atau ala adulluku ala kanzun min kunuzil jannah. Maukah aku tunjukkan kepada kalian perbendaharaan dari perbendaharaan surga, yaitu la haula wala quwata illa. Itu aset awak di Sorogo, awak baca di dunia menjadi aset di akhirat. Berapa kali awak dapat aset tu bu? Hayya ala salat la haula wala, hayya ala salat la haula wala. Kalilah setiap azan 2 kali, kali 5 10 saya semalam. Auluna ya salat, hayya ala salat la haula wala quwata illa billah, hayya ala salat la haula wala quwata illa billah. Itu timbul pertanyaan, Ustaz, kalau orang azan di masjid Ustaz, pertanyaannya, awak di rumah langsung salat, todong azan ni di masjid atau di musolah, langsung etik cako, acu cako, mambi uduk, ndak nunggunya habis salat dah, langsung salatnya. Macam mana ke abu? Bu, boleh ke mak? Anak je mak masa juga. Kamu sojo so boleh nak bu? Tak boleh. Apa alasan? Apa kenapa pak? Boleh nak? Sudah dah terdengar Allah Akbar, Allahu Akbar. Capeknya ke WC, sudah duduk langsung solatnya. Tak didengar wazan jakawara. Sah solat atau tak? Solat wajibnya. Sah tak? Tak cuma wajib lah. Menurut Imam Malik solatnya sah. Tapi inya tidak mendapatkan keutamaan tak dapat keutamaan azan. Kalau bahasa Indonesia, luput dari fadilah. Apa bahasa luput tu? Kalau bahasa awak apa luput tu? Terlewatkan dia mendapatkan keutamaan mendengarkan azan. Solatnya sah, namun dia tidak mendapatkan keutamaan azan. Sebagian ulama mengatakan makruh hukumnya dia solat, wajib ketika dia mendengar azan. Kecuali nak dengar azan, dia tu azan uang, itu beda tu. Enak. Kalau ada suak, kau dapat wak dengar dulu bu. Le dengar azan kau ke rumah awaknya, atau masjid dati tu le dengar ke rumah eteknya. Yang nak itu kan dengar. Ustaz, masuk azan iku bersawu-sawu. Apa sebenarnya siapa sawu-sawu? Bersahur-sahur. Apa arti bersahur-sahur bu? Bersahutan. Azan masjid Pulau Belimbing apa nama motor? Nurul Huda. Al-Huda. Azan masjid tu dongong juga mai. Azan masjid Rodatul Jannah agak dongong ni kau mai. Azan masjid kau dongong. Ada azan musalla atau masjid apa nama kau? Okey kau? Abrar. Buya manu din jawab buya. Kan iya kan? Mano yang awak jawab? Awak jawab sodo apa nyong dele? Kok sama je bunyi apa? La ilaha illallah. Serentak la ilallah. Indah masalah nak pon yang awak yang soci Allah Akbar, Allah Akbar. Yang soci asyhadu la ilaha illallah, yang soci asyhadu anna Rasulullah, yang soci ahli solat. Mana jawab? Mabuk ya, Bu? Yang jawab mana yang jelas di telinga walaupun tak masjid awak. Itu yang awak jawab. Le ngerti, Bu? Le dak ke masjidnya Bu ya tapi suara metnya rak. Nek elok. Atau tora dia tu nak joleh. Maka awak jawab yang joleh di talingo indak sodo dijawab dah mabuk dah. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Atur ayo solat la haula wala. Aku kira bakal jauh telingo. Ndak mano inan joleh di talingo awak le ngerti mak.
Azan tengah Honda jelas tengah Honda. Allahu Akbar. Ibu wantin tengah jalan diundur dek puso. Tengok kondisi ya bukan. Kecuali awak penumpang bisa jonyo. Cuma mau Honda kan, tu dah azan Anda apa jawab dah? Ngerti bu? Kalau sedang memang Honda, indak konsentrasi dah. Tersuruh jadi asyong baik. Ngerti bu? Apalagi mau motor penumpang awak dah azan, jawab aja. Berarti mana yang joleh ditali? Indak sodo. Tapi buya dendang masjid Palimbyong Pulau Balimbyong tu dulunya azan buya 3 minit. Sudah tu azan lalu masjid Al-Ikhlas dem jawab kau 2 beliau. Tapi yang abdulnya hanya mendengar pertama kali itu yang disunahkan. Yang kedua tidak berdosa, diberi juga pahala, tapi tidak dianjurkan sebagaimana dia mendengar azan yang pertama yang jelas oleh telinganya. Ngerti mak? Lain ngertinya. Yang kedua, yang apa ya? Yang kedua, apa yang kita amalkan ketika mendengar azan atau ba'da azan, yaitu membaca syahadatain setelah azan. Dalil ibu. Apanya wa an Abi Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man qala hina yasma'ul muazzin asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah wufira lahu zambuhu. Apanya Nabi Muhammad dari Sa'id bin Abi Waqqas bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, siapa yang mendengar azan selepas azan dia mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah wufira lahu zambuhu. Allah ampunkan dosa-dosanya. Leba buiknya bu? Leba buiknya. Ini di dalam hadis Riyadus Salihin. Tu buik tu bu. Pak, dah ngawazan, tak langsung berdoa lah. Ucapkan sahadatain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah. Ndak opal do buyah baca jo syahadat cana biasa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Anda pandai yang baca yang panjang tadi jadi baca boleh kan? Apa cu? Tu lah. Selesai azan itu kan awak dianjurkan untuk berdoa. Ayo. Nyolong sampai kokil panjang hadis tu. Tahu lah apa tanya tak masalah. Atau apakah mengangkat tangan itu juga dianjurkan? Itu bekok kaji Awak sampai dulu ibu. Apa lah cik tu je. Tu ya. Bekok jawab ayah cu. Kumpul bekok nak sampai bekok tu ya. Ya. Lanjut. Yang kedua tadi mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kalau tak bisa membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah, baca yang pendek saja. Bisa bu? Apa fadilahnya? Fadilahnya kata Nabi, wufira lahu zambuhu. Allah ampunkan dosa-dosanya. Kau jangan baca langsung jawab berdoa. Asyhadu an la Allahumma rabb hazihi da'wati tammah. Padahal ada amalan lain sebelum kita berdoa tadi. Timbul pertanyaan kita yang tadi bekok jawab ya. Azan buya HP
Apa ko ada aplikasi azan? Mestikah kita menjawab tidak? Berbunyi leh Allahu Akbar dalam aplikasi HP Android. Tidak mesti kita menjawab. Ngerti bu? Tapi kalau ibu menjawab tidak masalah. Tapi tidak diberi pahala karena tidak mesti menjawab. Yang menjawab itu apabila live streaming. Untuk live streamingnya Islamic Center Bangkinang, azan zuhurnya Allahu Akbar, masuk di Facebook. Wak buka Facebook, azan uang mana? Kalau live streaming, maka mesti kita menjawab itu langsung. Acan tuju awak bekok di Instagram, langsung di Facebook, di TikTok, di TV. Kalau langsung, kalau di TV kebanyakan tak langsung dah. Rekaman azan magayib patang itu juga berulang-ulang itu magayib itu tu anak mesti jawab lah karena itu tidak live, tidak asli uang mereka mereka berulang-ulang tahu ini boh. Yang awak jawab tadi yang asli isu apanya yang bunuh sodik kok di oncak suara azan di TikTok, di Instagram kok ikut bun ini suanya asal azan itu Allahnya sazannya pak. Ya ada pemikiran dulu kan ada isu supaya awak le sepakat di kumpomo soci je azan buat je kabel ti masuk atau sinyal abu buni di ti masuk tu ada lu sulam petang dah turun di Indonesia karena azan tak serentak. Di apa azan tak serentak di awak? Kadang-kadang alarm kau nak sama kira. Kadang masa itu 2 minit. Kadang terlambil 1 minit. Iya dia. Kadang-kadang dak ikora, dak warim tak cihi ke. Lambik kau, jambek kah? Anjol azan lebih bunyinya tu di WC bo. Ndak ada orang azan atas paso menungguinya. Mau kau terlambil. Sebenarnya teknis aja. Ada usulan dibik dulu isu kan bahwa azan itu serentak soci orang azannya tapi bercontoh alarm di masjid lain atau liberal, pemikiran liberal. Yang bagus tuh setiap masjid ada azan, bukan hanya ada azan, ada orang yang azan, bukan hanya orang. Kalau azan aja bisa rekamnya sapon cak sawo ada siko rekam asal azan yang suak bunin tuh. Enak itu mendengar orang merekaman namanya bukan asli tapi mendengar rekaman. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat ini rahmati Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya yang ketiga, apa yang kita mesti baca atau kita amalkan ketika mendengar azan atau selepas azan, yaitu bersalawat selepas azan. Apa hadisnya? Wa an Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza sami'tumul muazzin faqulu misla muazzin ma yaqulu summa sallu alayya. Ini panjang hadisnya. Dari Amr bin As, ya, dari Amr bin As bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami'a Rasulullah, ya nak, yaqulu, dia mendengar Rasulullah mengomong. Kalau bahasa awak mendengawinya di Amr bin As ko dengar Rasulullah mengecek. Iza sami'tumul muazzin, apabila kalian mendengar muazzin mengumandangkan azan, faqulu misla ma yaqul, hendaklah kamu ucapkan sebagaimana ucapan muazzin. Summa sallu alayya, kata Nabi, hendaklah kalian bersolawat kepadaku. Apa fadilahnya? Fadilahnya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, halat lahu safa'atu, halal baginya syafaatku. Pendek aja selawatnya bu, tak perlu panjang-panjang loh. Tak sebentar selawat solat badar ibu baca loh. Hendak lama tu hendak Allahumma shalli ala Muhammad, itu aja. Atau yang panjangnya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad
kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum, atau yang biasa baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sudah tu baru langsung berdoa. Yang terbi ocu tadi ya. Timbul pertanyaan, Ustaz, kami pai masjid Ustaz. Tiba di masjid wang azan. Lah masuk kaki selangkah ke masjid. Allahu Akbar. Mana kita dahulukan? Mendengar azan kah atau salat? Apa Bu? Yang rojinya, yang pendapat yang kuat mendengarkan azan. Tak boleh buat solat dah. Mendengar kecuali awak tadi dulu tiba. Dulu tiba awak atau sarak takak apa baca Al-Fatihah awak azan muazzin tahu ini solat awak. Tak perlu ibu jawab beko apa jawab dalam solat tu dah. Hayya 'alas salah. La haula wala. Ni cakap je. Indak boleh orang. Kalau dalam solat awak, indah awak peduli azan tadi leh. Roti pak. Indah awak peduli azan tadi kalau dalam solat sunat atayatul masjid kah atau solat sunat yang lain mau kan? Solat wudu mau atau macam mana? Azan. Lanjutkan solat. Ngerti Bu? Indak perlu awak jawab azan cakap karena kita dalam solat. Kecuali iqamah. Kalau iqamah tak boleh Bu. Iza iqamatis salah la salata illa al-maktubah. Apa ni kecek Nabi? Ni Nabi apabila iqamah dikumandangkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak sedang salat. Maka kata Nabi, la salata. Tidak ada salat illa al-maktubah. Kecuali salat itu berlaku hadis itu dalam masjid. Tak di luar masjid tu. Jadi salah sangka tak? Hadis ini berlaku di dalam masjid. Kalau di luar masjid dan solat buyah. Orang tu qomat di masjid, tak ada hubungannya. Qomat itu berhubungannya di dalam makanya atau di kudu qomatnya dah pakai mat. Kalau bangkina pakai mat orang qomat. Kalau sikon tu dalam ikut dia baca hadis, kau dia pakai bahwa qomat itu hanya berlaku di dalam masjid. Kalau di rumah masjid, ni buaya potongnya kalau qomat orang tak ada solat kecuali solat wajib ni. Solat sunat apa cakap? Dia antin salar. Kalau dalam masjid, awak nak boleh oleh rubuk. Dan tahu lah. Padahal ibu ngotong kau duduk solat kecuali ibu di belakang. Kalau di belakang asal misa bangojau tak masalah. Ada ulama membolehkan kalau sekiranya bisa dia mengejar, tetapi tak akan kusuk orang. Yakinlah. Ya dia. Allahu Akbar ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ni lah qomat luang ni. Lah kau lah mati. Makanya Nabi la salata. Tidak ada salat kecuali salat wajib. Makanya wa antin kecuali awak lah sudah nyak tasawuf leh. Tapi awak nak ngato duduk orang. Tapi kalau apa-apa belakang kau tak siton lah. Atau di ibu-ibu di sudut ton atau di belakang ton. Bolehnya. Lah qomat uang kan awak sedang tasawuf, lanjutkanlah salat. Ya, tapi indah saraka ada pak, saraka tinggal kan boleh kamat. Nyak labo je tik tu, tik cakap nyak labo je. Antu nyak labonya. Apa cakap nyak labo yang banyak untung. Tapi talang sama awaknya waktu ketek-ketek mancai apa nama buah santuan tu santuannya. Atau main buah macang di dayak. Kau lambek wak pai mancai. Dapat juga buah mangga, buah macang cakap buah kuini apa nama? Sontu cakap tapi baca aku yang elok abi deu acan tu jawab ibadah awaknya dan solat sunat jadi masjid tapi tak lambek datang nak dapat apa cakap apa iza iqamatis salat la salata illal maktubah. Tidak ada salat ketika iqamah dikumandangkan di dalam masjid, berlaku dalam masjid kecuali salat antin solat awak tu. Ikon tak gaya cakap. Inyo tahu ini tak ambil. Inyo hanya mencitung gara-gara awak. Apa aku inyo tahu ini. Beladonya. Kalau lah 2 minit di situ bu pak. 2 minit kan azannya leh. Kan qomatnya. Jangan solat jual leru. Nak kata kau jauh. Tapi kalau 3 minit bisalah. Tapi kalau 2 minit. Rakaat pertama bu. Kalau lah qomat bu.
nanti awak tahu bang mengeluh inyon untung tapi nyo lambat dah. Lambat datang nak buliur. Maka Nabi la salata ilal maktuba iza iqamatis salah. Apabila qomat telah dikumandangkan yang berlaku dalam masjid tidak ada solat sunat kecuali solat wajib. Wak bontin solat awak walaupun serakaat sudah. Nak terkajak apa lagi ngah tahu ngah tu atau situ kecuali belakangnya. Kalau bisa lah mengojok. Takkan mungkin nak kala pula yang wajib dek nan ngerti ya? Kalau kaidah usul fikih tidak boleh yang wajib dikalahkan oleh yang sunnah. Tidak boleh. Ya. Kita tadi apa sampai tentang berdoa ya, tentang salawat. Yang keempat, amalan kita ketika mendengar azan atau ba'da azan yaitu membaca doa Allahumma rabba hazihi da'watit tammah was salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilah wal fadilah wa ba'ashu maqaman mahmudanil ladzi wa'abtah innaka hamidum majid. Aku banyak versi, ada yang wasadrata wa darajata ya aliyatar rafi'ah. Panjang banyak baca. Intinya berdoa, doa cakap. Ya. Allahumma rabb hazihi da'watit tamma. Tak dapat tu buya panjang buya. Minimal sampai tamma jelah. Boleh salah-salah baca deknya. Ani baca Allahumma rabb hazihi da'watit tamma wasalatil qa'imah ati antati qabaulah antati unta. Tak dapat dia. Macam capak je pak cakap Allahumma rabb hazihi da'watit tammah wassalatil qa'imah ati ati nombor bininya nak tu dia. Sampai tadi baca Allahumma rabb hazihi da'watit tu selema-lemanya tu bu. Ndak juga dapat baca yang tadi asyhadu an la ilaha illallah bersolawat kepada baunya solat sunat tahiyatul masjid atau solat sunat qabliyal maghrib. Tak dapat jadi pasonya. Kalau tutu kau nak nangkok oleh apal 20 hilang 2 tui. Iya dia. Dia apal 20 buat hilang hilang 2 tui. Timbul pertanyaan. Kalau kami tak lambat solat Jumat buya, khatib lah naik mimbar. Sampai apa tadi bekok sampai jauh ya. Naik mimbar. Apanya khatib? Asyhadu an la ilaha illallah. Assalamualaikum. Tu azan Allahu Akbar. Awak masuk mana dulu? Salat sunat kah atau mendengar azan? Nak, dia orang awak cucu apa? Dia orang. Nak kalau awak kalau pun terlambat apa pun terlambat, apa pak lakukan dulu? Nak nak pernah terlambat. Salat lo. Kalau apa haji tak apa Pak Coy, Pak Haji? Pak Haji baju putih tu. Apa nak terlambat Pak? Musafir kan salat Jumat terlambat, kalau musafir banyak terlambat kan? Apa ketika khatib naik mimbar azan uang? Apa tiba bu? Salat sunat apakah dulu atau mendengar azan? Kalau ibu ndak ada bu, ngapul ibu. Kecuali ibu salat di masjid, iya. Apa Cok? Cerita apa Cok? Salat sunat dulu ya. Itu ada 2 pendapat ya. Pendapat ya mengatakan menjawab azan itu mesti walaupun khatib naik mimbar, itu pendapat Imam Ahmad bin Hambali ya, atau bukan Imam Ahmadnya, Hanabilah. Kalau awak nama pengikut Imam Ahmad bin Hambal, bukan Hambalinya ya. Itu mesti mendengar azan. Itu yang dipakai doang tu. Hari Jumat khatib naik mimbar, muazin dikumandangkan azan, hanya toga contoh. Itu pengikut Hanabilah ya. Ulama Hanabilah. Ya. Boleh. Dia. Tapi yang roji itu, yang roji yang kuat ya. Pendapat yang kuat yaitu langsung bapak solat tahiyatul masjid, tidak perlu mendengar azan yang kalau awak tadi
Talambe. Apa dalilnya? Dalilnya adalah kaidah usul fikih. Kalau yang mendengar khutbah hukumnya wajib, salat sunat tahiyatul masjid mendengar azan sunnah. Mana awak daulun? Tentu awak mendengar khatib itu wajib. Kalau mendengar azan sunat, maka awak salat tahiyatul masjid dulu. Kalau awak bekok mendengar azan, ketika azan selesai awak salat, khatib sudah mulai berkhutbah. Sedangkan khutbah itu 2 rakaat pengganti zuhur. Makanya onca awak apa-apa nan talambek tadi langsung aja inyo salat sunat tahiyatul masjid tanpa mendengar muazin mengumandangkan azan. Tapi kalau nak jawab apa, ikutlah pendapat tadi. Ada ngaula azan dulu. Ambo dak paksa kan. Salah dak ngaula kan. Kalau ambo pribadi, ambo salat sunat dulu. Tidak mendengarkan muazin kalau talambek. Tapi kalau apa yang berpaham kepada pendapat yang mendengarkan azan dulu ketika orang mengumandangkan azan ketika khatib naik, silakan. Tak masalah. Ya tak? Tapi lai salat tahiyatul nya ada sahabat ketika tu Nabi sedang berkhutbah, ada terlambat langsung duduknya. Suruh Nabi berdiri untuk salat. Berarti pentingnya salat tahiyatul. Apanya Nabi? Iza daqala ahadukum ilal masjid la tajlis hatta rak'atain. Apabila salah seorang di antara kalian masuk ke dalam masjid, la tajlis, tidak boleh duduk terlebih dahulu, illa hatta, hingga dia sallu rak'atain, hingga dia salat 2 rakaat. Tahiyatul masjid tu ulama nyebut dalam hadis, tak sebut ile Nabi salat tahiyatul masjid dah ada. Cuma salat 2 rakaat sebelum duduk. Lengoti. Contoh, awak talambek datang 3 minit le nya kena azan iqamah magoyi tu. Kalau dia buat 2 solat tahiyatul masjid, dia buat juga qabliyah, tak tahu jauh. Mana yang kita pilih? Pilihlah qabliyah. Ngerti Bu? Karena keumuman hadis tadi, apabila salah seorang di antara kalian masuk masjid, jangan duduk hatta, hingga dia solat 2 rakaat. Dan ni kodu kojong tu terlambat itu. Dah pilih. Dan tahiyatul masjid dan la terlambat mah. Langsung qabliyah maghrib. Sunat rawatib ghairu muakkad. Lihat ibu. Atau ibu-ibu bertanya, Buya, kami tidak salat Jumat tu Buya. Ketika muazin mengemandangkan azan, kami jawab, selesai sudah kan? Tidak kami tunggu apa berpulang lah Buya. Solat kami boleh. Kalau dulu ya tunggu lah mak tu. Allah mak solat lah nunggu yang pulang ni. Dulu kan? Anta kaji alun sampai, anta cemano dulu di kampung kami tu ya. Kebanyakan jodoh tu. Bila mak etik ocok cakap solat lah pulang laki. Kau laki nak pulang-pulang lah. Sehingga di rumah makan. Tak solat. Tak perlu etik ocio amak menunggu apa pulang boro. Ketika dah ngazan masjid lah selesai, ibu jawab apabila joleh, bersolawat tadi, baca sahadatain, berdoa, ambillah wuduk, solatlah ibu di rumah. Dia nunggu apa pulang pasal apa cakonya. Dia nodong mencong ke banyak lawuknya. Tak perlu pulang lah, so pulang. Tu nak solat-solat? Tidak solat-solat. Tu dulu nak kini wala la mendalam kaji. Dulu mungkin tak tahu tu tak macam mana tu. Cuma tu kampung-kampung dulu. Alun salat letenya, alun pulang apa orang ni. La ilaha illallah. Nak pulang-pulang apa asal-asal ngobrol tu situ sampai dulu songah. Nak jen tunggu apa pulang ya. Apabila lah atau menunggu tunggu selesai khatib berkhutbah Buya, tidak mesti menunggu khatib selesai berkhutbah. Yang terakhir adalah apa amalannya? Yaitu ad-du'a'u bainal azan wal iqamah. Berdoa di antara azan dan iqamah. Berdoa awak.
Dapat langsung ini ya. Aba doa awak di antara azan dan iqamah. Sudah awak salat tahiyatul masjid, sudah awak salat qablil maghrib umpama kan, ada waktu bersisa 3 menit doa. Ya nak berdoa awak. Apanya Rasulullah? Wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-du'a la yuraddu bainal azan wal iqamah. Hadis riwayat Abu Dawud wa Tirmizi wa qala hadisun hasan. Dari Anas, Allah Taala meridainya. Ia berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a la yuraddu. Doa tidak akan tertolak. Bainal azan wal iqamah, di antara azan dan iqamah. Banyak doa. Sama tadi talambek apa mo? Dek 2 minit nak tahu. Langsung togak berdoa. Betul tak perlu duduk togak je berdoa. Apa ibu doa apa togak? Apa togak je? Tak perlu duduk dah. Dek kau tu nak ada doa dah. Sampai sunat dah. Berdoa. Ya. La yuraddu bainal azan wal iqamah. Tidak ditolak doa di antara azan wal iqamah. Hadis riwayat Imam Abu Dawud wa Tirmizi. Timbul pertanyaan tadi. Oh Buya, ada sebagian orang indak mengangkat tangan berdoa ketika sesudah azan tadi. Ada yang mengangkat tangan, ada yang indak. Ya, sebagian mengangkat, sebagian indak. Itu ikhtilaful ulama. Itu ikhtilaful ulama, tidak perlu perdebatkan kan, panjang kaji itu kan. Yang aku tanyakan itu Tuh. doa yang mengiringi azan kita kan pas sudah azan kan berdoa. Iya sama, itu maksudnya loh. Itu maksudnya. Tidak doa antara. Nah, itu maksudnya loh. Iya, itu maksudnya tadi, itu ikhtilaful ulama. Panjang kajiannya panjang tuh. Karena sebagian mengatakan Nabi itu tidak pernah mengangkat tangan dalam berdoa kecuali salat istisqa. Tuh panjang kaji loh. Tak kena makan air gini. Tak kena Nabi loh. Ya, ngerti apa sabuk acurnya. Nyembah doa sudah azan 2 kali. Tadi doa lil ibadah namo. Doa itu 2. Doa yang kita lakukan ketika mendengar azan atau selepas azan itu 2. Satu namanya ad-du'a lil ibadah. Doa lil ibadah. Doa lil ibadah apa? Doa sebab kena azan. Itu doa lil ibadah nama. Kalau doa antara azan dan iqamah namanya ad-du'a lil hajah. Doa hajat awak. Atau terikhtilaf ulama, namun sama masuknya mengangkat tangan silakan, yang tidak angkat tangan silakan. Ya, ngerti Pak? Karena itu pembahasannya panjang. Ndak kan debat masih kau di ini dah. Maka sebagian mengatakan Nabi itu tidak mengangkat tangan kecuali berdoa di salat istisqa. Sebagian ulama itu dasarnya. Sebagian lain dasarnya itu awak rafa'a yadayhi ila sama. Mengangkat tangan. Sama bekoknya roh. Masuk WC pakai angkat tangan juga ya. Ndak roh iko dak ci kalau leh. Kalau awak etong bekok tertib doa kan berwuduk dulu. Apa ni kalau apa wuduk? Itu satu ada kiblat. Bawa kiblat dah kiblat ke WC kami mau senoko. Asyik senoko dulu masuk. Di pasau tu. Indak sodo doa dengan angkat tangan dah Bu. Lengoti Bu. Sama bekoknya khatib berkhutbah. Khatib kan berkhutbah. Apa khutbah yayo doanya atau khutbah Jumat aku. Hanya kawan, ada kawan cenoko ada untuk je nya. Ndak salah. Pati Bu. Hanya mengangkat tangan silakan. Tu panjang pembahasan panjang dak. Selesai dah malam Qur'an. Isul dimasuk yang akan datang mungkin itu tentang doa ya. Tentang doa itu panjang pembahasannya tentang doa. Kalau kita beranggapan itu doa lil hajah, angkat tangan. Kalau itu doa lil ibadah, tak perlu angkat tangan. Sebagian mengatakan boleh, semakin tidak. Ya. Itu dulu yang dapat disampaikan. Untuk kita ketahui ya, tidak semua doa itu ngangkat tangan. Contoh ke WC. Jin cenoko lulu le, asyik cenoko. Dah lulu cutu masuk pada dayan le. Antri tadi, awak asyik ni cenoko tu kan. Madok kiblat ambil uduk dulu ni. Ambil uduk kan keren. Walau masuk ke WC. Ini dulu yang dapat disampaikan. Intinya awak, ibu-ibu, bapak-bapak, azan jangan awak sepelekan. Itu ibadah yang banyak amalan yang mesti kita
Pertama tadi ucapkanlah sebagaimana yang diucapkan muazin. Yang kedua, bacalah syahadatain selepas azan. Yang ketiga, bersolawat pendek atau panjang. Yang keempat, doa ketika setelah azan. Yang keempat, kelima, doa di antara azan. Ini dulu. Ada yang sampai lah? Ada yang bertanya lah? Pertanyaan Pak. Apa lah? Yang cakap je lah? Tentang huruf azan tu kan banyak kadang menyepelekan. Bahwa hagodam hakete bunyinya. Itu hayya 'ala shalah kan pakai itu. Hayya 'ala shalah. Kok jawab secara akal ya? Kok akal bawa jawab kan? Tilu. Bopong kena awak mancing ngoncak. Ini tak bagaji sih kok. Cuba bagaji ya. Uang kampar kok Pak paling banyak, imam banyak yang mantap uang kampar. Mana gini di Pekanbaru? Kenapa di Pekanbaru? Di Pekanbaru setiap kelurahan ada masjid paripurna, setiap kecamatan ada masjid paripurna. Sodo babayu mau koncak. Kalau awak cece tu sodo naji kena dua azan di masjid awak. Ani yang oncak cako, ada oncak-oncaknya lah diborong di Pekanbaru di Jakarta. Banyak masjid An-Nur banyak orang kinang imam tu. Iya, makanya awak Pak, tak bisa idealis bono, tak bisa roh. Awak cebek kok yang mantap, tak ada di kampung roh. Tunggu orang mantap-mantap jadi muazin. Iya, ngerti yang buat tadinya. Kalau awak cebek mau bekok yang mantap-mantap tu bagus. Bagus yang cadu itu, yang bagus aku tak ada di kampung orang dulu. Kau ada di kampung lambek datang, tak mau ditunjuk muazin banyak imam tu mantap-mantap. Enggak, anda bisa awak pasukan mantap caku datang doh, sama mikotnya. Imam na apa-apanya. Yang mantap caku lah ambil datang. Satu. Yang kadonya ndak amuran ditunjuk jadi imam kira. Jadi masih sebentar, perlu sebentar. Tentu masuk apa donya. Kau dapat yang mantap tu jadi yang muazin, yang mantap tu imam. Tunggu yang mantap caku tak tiba tanda. Satu. Apa yang disiko lemah lengkap kan yang nyoro nak kena amboro kan tahun tu dia ambot siapa salah ro ya siapa mau muazan yang aporo nak tahun tu dia ambora iya azan tu di mana beto wang du dia jauh kalau tahun tu salahnya awak jauh itu aja nyoro ya nak kalau macam mantap Pak mantap orang kampung nak ketek mantap dah ya imbaunya Pak kau nantunya salah kan imbau. Ampun nak tonton sesapu azan kan antunor kan. Nak apa salah? Coba nanya kalian nama tonton sapu azan yang salah sih kun antun dah. Kan? Sapu azan kalau ye kalau awak idealis bono ye cakot yo. Wak begajinya atau salahnya beliaunya tapi kalau ikut tunggu yang batu cakot nak tibo ya. Nyusunan-sunan antu sunan-sunannya. Apa bahasa sunan-sunan tu? Apa bahasa sunan-sunan tu Pak? Awang lu nya akhir nak tibur bekok lah nya mokonya awak tunjuk tadi ya awak tunjuk uang yang betul kalau nya bagus silakan tawi kalau tak bagus wantin dan awak ngazan lah yung nak topik azan nang awak tahu datang itu ayo nya nak tu bekok apa lazan Pak menyuruh aku nak payah payah juga anak mokonya awak tak bisa terlalu idealis di kampung bayar gaji ikhlas lillahi ta'ala ya sangwari banyak tak gaji bau utang ya mah masodi apuri de apuro anak sodo bagaji de bu nak tak gaji di masodi lah sodo kan bagaji nak bagaji sodi pengurus contoh pengurus bagaji kan tak kan lillahi ta'ala juga gaji awaknya tak ada bagaji pengurus kecuali masjid paripurna masjid kecamatan Pekanbaru atau masjid Islamic Center bagaji pengurus tu ada honor mau mantap uang tu imam mantap ya tak penceramahnya mantap muazinnya mantap iko bisa yunya wa imbau yang salah tadi yung salah bacaan tadi tapi takut tersinggung lah pulihnya ya ada orang nak mau disinggung ya wa beto bekoknya nak apa apa lazan paknya suwa wazan awazan oncaknya to piongon atau lo aduh apa-apa kok aduh azan mantapnya kok tapi yang ngono solo era
Allah Akbar itu tu ya luye ro bukan tak bisa. Bisa sudah awak kami laki-laki kok bisa azan sudah. Cuma kan ada tak bisa azan ongon pendek. Tong ongon ya nak. Kalau cewek idealis bu, ndak kan bawa suruh. Amoko kalau bawa suruh, awak duduk sama sepakat ang azan di kampung awak kata apa jo, ndak tahu pe. Aceh dana, cek dilatih uang cako, abo bisa. Tapi kalau disuruh-suruh aja, angkat tangan ambo ya. Kalau ambo suruh kok ada buaya menggaji, itunya uang dokat denlek Ingat ya, anda azan di kampung soalnya itu bahaya kan. Akhir kalam subhanakallahumma rabbana wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.